Description da magi number tham gani, hotel ki ming tham gani, guayna miyam keng di yo. Mei Mara Pau, Mei Mara Pau. Hello guys, welcome back to my channel. Hi, welcome back to my channel, YouTuber Satani. Today I'm going to try Manipur Indian street food, Imphal, for the first time. Sai tau hei Tera Bazar khou tana bam the. Guayna luai Imphal zalou bo, nangniw rui support louna like, share, subscribe lou kham o. Nangniw rui support lou mei tei. YouTuber aniu ho. Suni bam sini upai mak ge. Luai Imphal zalouna, zalou bam mak ge. Like, share, subscribe na swlou kham pu o. Okay. Phunbe. Nungai da. Kumna. Tabui tabui nai bo ba? Tabui tabui nai bo? Recommend like bara se tunu zang numei tuang, tuwai mamei tuang. Nbung padik numei tuang. Tuwai zang ga mamei tuang. Spicy kumna ni. Menu zau tang hei ne. Ta pa tu thing ha. Kumna da. Guangna puanglou tho, bam duan khou khwan bam e. The. Hei na mixture. Hei tu mimi singju. Hei khat na samosa. Chicken biryani. Chicken biryani. Chicken biryani, chicken biryani tau. Taste rai ha. Tua ha. Nga. The lei pa the. Ni ba. Ntha dui la na ha nu ne. Luang pui nga. Lagum the. Ti lagu hi dui. Nang camera stay lou nu di. Ha. Camera MP ho zu ta. Menu gay ta ba ba. Lai di. Gay ta hei bam ba. Ha. Camera mai ta ding he. Tua ha. Na bi min nam hom the cheng na pam ta. Nam lo lo, lo lo. Guang na puang tho da ha. Keep here, keep here, in the middle. Yeah. I know, ice cream hot. Thank you. Nang tu nang ba? Ha. Nang tu nang ba? Nang ruan nen dai hi nen ba? Oh. Sa kai la thei ya. Nang lai da mun kai tian ta he. Biryani na tu gung the na. Chicken samosa ni. Chicken samosa try tu ta ho ta ha. Ya. Tu wai hak. Sing ni. Ati di kha nang nam hou ni e. Zau pang the um ta. Hin ne ka zau bo. Ha. Zau khwan tiki. Singam mai ha. Minute zuk tang ha. Minute 4. 4 na minute. Camera na bam pu ha. Mister Kalwan. YouTube hero the, kamei na YouTube account lam de. Mei ha. Kapum ni ba. Kapum lu ban lo. Kapum lu ban lo mei ha. Kumna zang mei tuang. Kadang ha ram ba. Ba lo na the, bam re. Tera ni ba. Tera Sagolband. Mati Lampak. Akhou kum contact sw guang ni nu the. Akhou contact tuan ni nu the, description khou katuan number le, katuan channel link lou bam e, description khou check tuan na, tuan na. Ga ni ga run e, body ni ga. Condition ni e. Ai, pha, dui ni. Tuna kalun gana, customer gana free kan dito de, tebe. Ta bera di ba, delo pa la. Ni a siam lem de. Ni a siam lem de. Wai ni da, lo khang na do. Tat na khu du da ka mi na, dit khang mai na. Bung bagi pa le, ngam plai le. Ti, mi nunc tu rei, ni mi nunc pack sw tu tha, ni a tuang gam mi ta. Let's try another. Ai, sw rai ni, sw rai ko. Ai, sw rai ko. Mixture. Mixture. Ai, size la ko, ni a. Tuang gam da, duam da kha. Za ai siam nai. Siam sa na gam, gam nu mai. Na, adu dau kai bang ning bo. Adu dau ba. Wata. Adu dau kai bang ning bo. Ti. Mai a kanai, wip ta kha. 50, 60. Rate ni makham la, rate ni nai, ni, ni. Maza ya. Adau kai tuan nang tho. Ha. Adau kai tuan da nai da. Kam no. Imphal kai ma. Kam kai na. Hami da. 23 nai tu kai tuang ding e. Cameraman, kapai, kapai, wan na, wan na, ala. Are, ai, buni. At bu da. Pakora dung hi. Da, da, da. Adu tuni hara na. Just keep aside this. This is little bit not tasty for me. For other they may tasty, I think. For me, they're not tasty. Just keep aside. There is mixture, matar, alu. Badam, chana, chana. Yeah, piyaz. Son. Kabam chu. Hotel zan ruina Ngaina Hotel. Location ruina Manti Lampak. We are afraid of camera. Camera ta ping gay bam pui sw ni dam na. Hi. Mimi singju. Let's try another singju. Looks very hot, spicy. Kom na the boy. Hei ta tu rai thu. Ha. Off sum the. Minute 9, 10 tang thi. Nang si lang dui how ma. Nang how si de. So spicy. Malik mei kala tu Malik da ya. English ha de tina. Hot and spicy. Let's try again another spoon. Drink its water. Malik, Malik. Hotel. Malik. Hotel kapau the ta. Kakhou, tumei zam tu available contact on he. Imphal, Tera Bazar, Suburban ni.